Orukwebembera abarisa hamwe n'abahingi omuri Nyakatonzi orukumanywa nka Muyambi Kenneth agizire ngu omushana ogwizire nigujwa gugyemeserize abarisa b'ente okwenda kurisa kandi bakahika haihi n'emisiri ahabw'okugira ngu ekyanda kiresire amaizi gabura kandi eki nikigyemeserereza amatungo gabo kuhika omu misiri y'abantu ekiriyo nikireetaho obutiikirizana. Ezitemerwe nka 15 omu mezi nka 3 then ezifiire habw'omusana habw'okuburwa ekyokulya nzika ente nka 2 omu mezi nka 3 gonka. Bamwe mu bataka nibagira ngu eki kibareetiire baferwa ebintu byabo kandi Georgina Kakuzanisa agambire Tayari West ngu obwire obu yaferirwe ente ze zirikuhika 12. Amazima hagali ebyokulya bikaitwa omusana ente nibazikwatira busabusa mu ekirumu ente zoona ziri hansi na hati nyowe naba ninsaba gavumenti erole aba bakuhiga kutwita etutereho obulinzi na hati obulinzi mubuteireho. Omuringo nigwo gumwe abahingi nabo bizire nibagira ngu abarisa nibareka enyamaishwa zabo zitahirira emisiri yabo kandi babura kufayo kandi nabo abarisa bagizire ngu eki kiresireho emisiri y'abantu batahi babo yasisikara ekiriyo nikireetaho obutiikirizana hamwe n'enyombo. Twabehamba shande ukabyuka lwawuti ukaenda ukauhetuka kandi eshande ishasubira tuli koleki tolisi omwireme na ine ibulia kandi abandu bandu twabiri itwe ibulia abandu bandu twabiri bakunga ekikali kibalete shande niki kandi ekyakabere iba bibana mwambo bawita abakulu babo abawita malima nero atawa mahambembe ende yiwe suwite hau kandi loriai basi ekyo nikyo tukaliresa ntwabiriria maroni ngoko munatusamalire tukalema malima awetu tukayaramu ebyalya nukutunga tungisa fizisha abana aliwesa nusatu chewetu efizi hatukendi hai amalima bire nenge ngudengo kumunalangirayo abikusana binyobwa nebihimba amatsongo na meho kwa bisisi chirineki okwenda kumaraho ebi habyokwerinda omuri Kasese besireho orukiiko rwaho naho orubererimu abarisa abahingi abyokwerinda abarikudumira amahega ya UPDF hamwe n'abebyobwebembezi kandi orukiiko rw'okugarukana oru rubeire rwebembirwe SSP Dennis Ojok Regional Police Commander kandi orubeire rwegisirwemu abemezi ba district aba bahenderi barikushaba abantu boona okukwatanisa bakareka kutwarira amateeka omu ngaro arikugira ngo kwetombiitwa kwabo nukuza kuhurikirizibwa. Animals is a criminal offense, so you can be arrested and taken to court straight away. wangana hambwa ewa travel mukoti. Driving animals to people's gardens is an offense. So as we talk now, if you belong to any of that category, then you are a suspect. You must be handled by the law. Tunekosa mawulire ga bukyayi tetukosa mawulire ga bukyayi embeera eno omulibisa si yagirese omulisa si yalese embeera omusana mungi nnyo ate gutandise bukyali tusabe Katonda enkuba ekoleki nayo okukozesa olulimi olw'obukyayi abantu bagenda kwetema tujja kubakwata abo abatandise okukola embeera ey'okukangakanga ey'okusaasanya amawulire agatali malungi agatiisatiisa. Omuringo nigwo gumwe Muhindi Elifazi Bukombi or LC5 District Council habwa Kasese ashabire embaru zoona okugarakana bakesigana kandi bakataho obuteeka. Mbasaba twikiranize omulisa gumeho n'obuhingi arukulima mu misiri nawe agumeho why oyende byokulya nyoni nyende nyama na magi ndabwe kitwena oni na yendo oni so twino kugumaho okurambu twaba habamu. Kasese district nayo nkaza districts ezindi herimu abahingi n'abarisa batwire nibatunga obutiikirizana habw'enkozesa y'itaka ahabw'okugira ngu abamwe nibarikuza omu kuhinga kandi abandi n'omu kuriisa kandi abakugu omu mataka bashabira abantu boona okukwatanisa okureeba ngu baihaho emihondano ahabw'entunguuka. Gashakwa Mate Isaac habwa Tayari West omuri Kasese.